Changgori khawoi jati phanangui norok tiar khetongdi kailai pandao thangnai nokphangni selengrok bono nasingui tongmahai norok botongdi bodogar bukheno aselengrok phiogui risoknai nokphang phaiui sisajak nukphaima selengrok hamchanai ang norokno okok sao bosak phang changgori khawui achugui borokno charuano nokphang hordi borok phano aichukrao phano phaiui sisaui tongma selengrok hamchanai phia kokno moito narokdi sikok bufru haphaino abo nokphang sisaui saui manui tongkhe bo sikokno habrwklak norok bo tiar khe tongdi tamni hinkhe phaiglak hwnui tongphruno borokni sajla phaiano amen.